Wel, dyma ni, diwedd yr wythnos a diwrnod 5 o'n gwobrwyo gwahanol. Mae fe wedi bod yn wythnos gwych a hoffwn i gweud llongyfarchiadau enfawr i pawb sydd wedi cael eu gwobr arian dros yr wythnos. Rwy'n gobeithio hefyd bod hwn wedi annog chi i cymryd y cam nesaf yn eich siwrne di-fi. Hoffwn i gweud diolch i pawb sydd wedi cefnogi ni dros yr wythnos a nawr droso i Eleri Siôn. Shwmai, Eleri Siôn yma, ag un gair sydd â fi weid wrthoch chi, llongyfarchiadau. Chi wedi cyflawni'r wobr arian yng ngwobrau di-caredin. Shwt ych chi'n teimlo? I'r holl ffaith caled, y dewrder a'r ymroddiad chi wedi ddangos yn ystod y 12 mis diwetha yma, yr oriau o wirfoddoli o fewn eich cymunedau, heb anghofio'r alldeithiau yna, yw e gyd werth e. Mae chi'n heiddi 5 uchel. Wi'n siŵr gyda chi lot o sport, oedd e'n anodd ar y degau, ond fe ddethoch chi drwyddi. Pwrpas cymryd rhan yng ngwobrau di-caredin yw i orfodi'ch hunan i wthio'ch ffiniau personol a dysgu sgiliau newydd, gyda chymorth eich arweinwyr a'r holl wirfoddolwyr sydd wedi bod yn eich cyfnogi chi. Cofiwch adael iddyn nhw wybod am yr hyn i chi wedi gyflawni, a diolch iddyn nhw wrth gwrs am eu holl cefnogaeth. Mi fyddan nhw yn falch iawn drostoch chi. Rhowch yr atgofion mae gyd i mewn i bocs ac edrychwch ar ôl eich gilydd, y ffrindiau newydd eich chi wedi eu creu. Felly, llongyfarchiadau mawr i enillwyr gwobr arian di-caredin yn ardal Sir Gyfyrddin, Ceredigion, Heddlu Dyfed Powys a hefyd y Gaids. Isabel, Alicia Maisie, William, Katie, Rhys, Sarah, Molly, Gwenllian, Lowry Wyn, Jessica, Amelia, Heather, Hannah a Rebecca. Ond, cyn i chi ddathlu, cofiwch am y sialens nesa. Y wobr air? Chi'n ffansi mynd amdani? Gret, pob lwc i chi, a dathlwch nawr a llongyfarchiadau mawr.